mana kya sajo khabe jasidi ni bon masa to mani to masa to mani khalai chung je nai nan nai jaka bono boka kam khai mani bo kam kumu thangdia bo nai te bo kono hal bihal kore khati ni jena manai khana ka jasto ta ko sajo pajo khai jalai khotsa mam ni man bono kya sajo